La umnumzana ngathi wabantu umnumzana ngemu elethiwe endlini esikhulu. Wathi ubethwe ngenxa yegama. Ethatha ngesabe class sabe sikhona ngoba icasa kanza la bethanda ekhaya. Bethe ngenxa abantu bila abantu. Njalo ngididisela. Abantu abawuthethe bawuthi kubo. Uthi kuba abanangqondo. Hayi, bemeza bethe. So ubethwa ngekhaya. Anikola bazalwane. Ya ngoba yena yazama kafana samushumayela. Uhleke bazalwane bakusakhula kolubalo. Kodwa ke kufuneke afunde more and more imihlangano ubabalo lwakhe. Ukwenza baxela usebenza alusebenze kakuhle ubabalo lwakhe. Esazi ubana kwisiqhamo esinasiphuma manje sekenze kanje mhlawumbe bazalwane. Ngoba andifuna uzebenzisa lezi zinto izichazileyo. Mhlawumbe ndifuna ukumanzekeza mhlawumbe ukuthi kube kumzalwane mhlawumbe owonileyo. Now kubekho ngomzalwane ukuthatha inxaxheba yokuba funa ukukhalela ngokukona kwenziweyo zomzalwane. Funeka lo mzalwane abe nayo ebengqondweni yakhe into ethi injongo yakhe kumzuzana lo mzalwane. Nokuba injongo yakhe ukumdestroya lo mzalwane. Funeka abe nayo into engqondweni yakhe. Nikhona bazalwane? Ngoba kufuneka angasebenze engenanjongo. Funeka bekho injongo yoba ufuna siphumo sini kule basebenzayo, ufuna isiphumo sinjani. Nikhona bazalwane? Ngaba xa uye womusi osebenza ngeTarasbango unalo njongo yoba imzuze. Nikhona bazalwane? Imzuze. Aguquke ancedeka abuye kulahlekile abuye enyamisweni. Uba kungenzeka uthi xa mhlawumbe asuke bona loba uyafa. Niyandibona bazalwane? Uzawuba buhlungu. Isizathu abenzekanga la njongo wena uqondene nayo. Buhlungu. Uthi uzikhalela akho ngibhudile ekusebenzeni kwami ngisebenza kakuhle. Niyibona bazalwane? Ngoba uthathe inyathelo lokuya kuye unenjongo yokumzuza. Fofuna kwijongo ngendlela zosenza ngoba izayifeza la njongo yakho yokumzuza. Nikhona bazalwane? Ngaba xa umzuzile uyifezekile injongo okusebenza yona umzuzile umntakweni. Nikhona bazalwane? Andinqinela amazwi abapostoli bazalwane kuzo umzalwane uthi Paul athi lathi kakhawu kuni ngoba nakhamba kakhayi kuni. Ngiyangena ababuhlungu abuye athi lo mzalwane kodwa ngiyavuya abantu bebuhlungu ngoba ndivuyiswa yinto yoba ningabi buhlungu ukusingisa phi ekuseni kodwa nibe buhlungu ukusingisa enguqukweni. Nikhona bazalwane? Siyabona lo mzalwane benza kabuhlungu kuyo bazalwane babuhlungu basingaphi ekuseni ngoba injongo yakhe ingeyokuba mabase besuzekile babuyele phi ekuseni. Kodwa umuntu ekhalinyelwa benyana ukhalinyelwe uba makafe kabuhlungu kwalo kuyohlwaya la. Kodwa kabuhlungu ngokulingene ukuba singe phi enguqukweni. Nikhona bazalwane? Nikhona abantwana bakaThixo? Endikhona injongo lo bazalwane ungasebenza ubabalo lwakhe. Yasikhupha isiqhamo sakhe. Yasikhupha isiqhamo sakhe ngoba lesikhupha isiqhamo sakhe usamele aphinde afunde ngaso. Usamele noba phinde enze lento abe loba nje introspection ba nyani ngibabaliwe ngesi sibabalo. Nikhona bazalwane? Uma ka usebenza isibabalo sakho uphuma isiqhamo zokufa. Phuma isiqhamo zokufa. Kanti ujonge obabalo nyani babalo nyani ngalo. Uba ke kunjalo babaliwe andithi ixesha babo ukuthi ucela uthi kanti ikubulungu ukusebenza esi sibabalo ukuze sikhuphe isiqhamo saso. Nikhona abantwana bakaThixo? Egameni lenkosi bazalwane makube babalo noxolo. Thuba ngani ngaloo ndlela ukuxanduva bazalwane ukuthi izibabalo anizinikwanga nje. Nizinikwe kukho injongo ngokunikwa kwenu izibabalo ekufuneka elowo nalowo ayijonge loo nto bazalwane kungabi lihlombe nje. Nikhona bazalwane? Ya ayijonge loo nto bazalwane isibabalo sakho sisebenza ngale ndlela amasebenza ngayo futhi siyasikhupha nathi qhamo izimeba siphume kuzo.
mayibongo soqoqo phakathi egameni lakho ngosizwe ngijubula ngaloo ndlela leyo ngibonisa kuni ke bazalwane ngezindawo ndiqonde nokugxila kakhulu apho kuzo isibabalo kuni bazalwane banesibabalo ndiyafuna ke bazalwane inhloko yam ngicobole nami ngale ncwadi yase-Efeso sahlukweni sesine ndibonise le njongo yokunikwa kwenu ezibabalo 4:9 okanye 2:9 4:9 ndicela isijongolela Uyane kusende, uyane kusende, uyane kusende, uyane kusende, uyane wakho ngokuthatha lenxaxheba ufuna uyosindisa umphefumulo ekufeni kube kanti ingqondo yakho sinje kwasenje awuthukile ngempilo jongene ngoba ufuna kuphume esasikhamo nikona bazalwane njengoba sendithetha mina ngomshumayeli kuba akwanelanga nje kuba umzana athi kuba ekwazi ushumayela athi balongo ithi ukuthi ushumayela nikona bazalwane kaloku umuntu okwazi ushumayela bazalwane ngoba wayishumayezile wayiva kakuhle futhi into awayishumayezwe yona so unokuthathwazi kwikhaya kodwa loo nto ibe indikathethi ukuthi ingushumayeli nihleli nabazalwane ngoba into ezamveza ukuba ngumshumayeli sisiqhamo uba ekushumayeleni kwakhe siphume isiqhamo esilindeleke ukuba umshumayeli siphume isiqhamo ekushumayeleni kwakhe sesibhisona sese uba abantu baguqukele kuThixo ophilileyo nikona bazalwane xa kubona abantu bayaguqukela kuThixo ophilileyo bayashumayeza abantu uyashumayela bakholwa abantu le nto yesiqhamo yiyo imveza uba unguye umshumayeli nikona bazalwane ya yiyo bazamemveza kaba naye funeka sijonge phaa ukuba ekushumayeleni kwam iyenzeka nale nto imele uba lesiqhamo somshumayeli wendaba ezilungileyo nikona bazalwane uba ayenzeki bazalwane kube kubonakala uba uyakuthanda ukushumayela ikhona ikhazulelo kuthiwa ukuba ubani unqwenela sibabalo sithile sisesomoya makasicele nikona bazalwane unelungelo nqwena bakhona bakayenza xa inqwela makacele kuThixo amphe esi sibabalo kaba sawumphuthixo sawuvela isiqhamo sesi sibabalo uThixo umphile akathathelanga bazalwane mayibonga ngakathixo ikona into ethethazwa phaa ephayithetheni kuthiwe akukho umntu oyithabathelayo imbeko oyithabathelayo ngoyinikwayo njengO-Aaron nikona bazalwane akazithabathela kodwa uthe wonke umntu ayinqwenela bayakunika zizinto Nkosi pheke sesibabalo ukuze nilifumane abantu igama lakho
Ngiyabona bazalwane. Yaba uThixo ubuyayiqalela lento. Uzawuvela ke ngoku isiqhamo sayo. Nikhona ke bantwana bakaThixo. Lento ke nozayolungisa omnye ophuma phambi enyanisweni. Funeka naye aphinde acele phaa kuThixo bamnike ubulumko bokuyisebenza loo nto ukuze ikhuphe isiqhamo ekufanele siphume sona. Sesiphi sona? Sesoba mzuzu umntakwabo asinze umphefumulo ekuseni. Nikhona bazalwane. Lo nto ngoyibiza ubana jonge khona hey xa ngisebenza kanje asikhuphe isiqhamo. Xa ndisebenza kanje asikhuphe isiqhamo. Ngoba uyayazi khona injongo nayo ufuna ukuphume isiqhamo sini phaya. Nikhona abantwana bakaThixo. Bazalwane abanibandla selimuve kakhulu bazalwane. Muve kakhulu bagqitha kwizinto ze-debate nempikiswano. Ngoku selifundela ukwenza. Nikhona abazalwane. Isigaba elikuso ngokubandla abazalwane lifundela ukwenza. Ngolimamele umzalwane echaza. Limame ba uthi masenze ntoni kule nto ayichazayo. Isiphumo sayo sithi masenze ntoni. Okanye isiphumo sayo sithi masingenze ntoni. Nikhona abazalwane. Awa nithanda amazomanisi. Kona sele phaka isiphumeni. Uba uthethwa khona uthi malithini ibandla okanye uthi malingathini ibandla ngayo echaza ngoba ungenzeka into achaze umzali sibani isifundo esithile amazwi athile ahlukileyo kuba ukungachaza naye bazalwane achaze nemali ngamazwi athile ahlukileyo kwilaka kodwa kwase kuthe ntshopa isiphumeni ngoba siyinye isiphumo khalo uye ngamanye amazwi lo uye ngamanye amazwi lo uye ngayo kodwa isiphumo awuphuma kunye. Nikhona bazalwane. Kodwa nethi isiphumo bangayophuma kunye kufuneka uphinde bajonga ba. Ngoba isiphumo kumele sophuma sinye isiphumo one. Nikhona bazalwane. Kumele kuyophuma one. So kumele uphinde bajonga ba. So lonke ixesha xa uzawube ebonisa abantu bazafuneka iqonde ba ubonisa abazalwane abazabaqhwala kakhulu abazalwane bafundisayo uyihoye kakhulu le mbala uzawuphuma nasiphumo sithini kule bichazayo. Nikhona bazalwane. Kuthi kuba umhlambi kaThixo bazalwane Thixo lumke yedwa bazalwane bethu akazange athande uba umhlambi ukhutshwe lecaleni ukufundisa abafundisayo bodwa bangayazi abanye abafundiswayo bamisele ukuba basebenze kanjani. Nikhona bazalwane ukuze ngoku naxa belahla bangakwazi uyazi bangalahla kodwa bayazi baqale ngalahlwa kumele bahambe kanjani. Nikhona bazalwane kodwa baphulaphula nabaqwalasele ngoku njengoba ndibonisa kuni zintanda bathe kwana kujonga okay engathi kubaluleke yonke amazwi amaninzi umzali wachaza sisiphumo sale nto ayichazayo ukwazi uba kuthiwe esithini umzali yakhe nhlekisa le nto umzali wakhe awubalulekile yabalisa yathanda uba yawuchaphazela noba umpapha ngemini nabo ungabazala kuyibalahleka uba ubalibalisa into yoba ukho umzali uthile berhawutini owakwambuza umntu bake mzala buyifundela ntoni le ncwadi andibakubani ngoba ebantwana ukuthi ifuna uba imkhathazilela uba lo mzali uthini uthini manje buyifundela ntoni ncwadi iba ndifana ungafundi kodwa mna ndivenye into ngokubalisa yena ebanza ngalo mzalwane mna ndivenye into uba ikhona le nto ibuzwa mkamzalwane akoba uba lokwazi intolo imame uba kutheni lo mzali ebuza le nto ayibuzayo ngoba mna bokwami ukuva nje bebantu bambani andikho besengekho ngasenzela loo nto kodwa xa ndimamela ngomuva lo mzali befuna uqonda le ukufunda incwadi wawugqiba uyifunda incwadi uyabonisa uba yena ulindile ubana njengoba ufunda le ncwadi yintoni ofuna uyichaza ngale ncwadi. Incwadi yona ayihamba ngoba efunde bakumamela uba yintoni ofuna uyichaza ngale ncwadi ngoba funeka uvakele le nto ufuna uyichaza ngale ncwadi. Mayibonke kuseqolo kaThixo egameni kwesikhulu emanani bazinani sithabe kaThixo khulu kwalasela amehlo futhi ntsho kwalasela umamela amazwi amaninzi kwalasela ukuthi ntsho kule nto umzana ayichazayo ukuba umamela isiqalo
ndibonisa ngantoni njengomza umsebenzi wamalo uyafundisa kodwa umama kwethu ndifuna ukubonisa ngekamva lokukholwa kwethu yabona ngosesimaza okay nala uzaba simamele ke ngokuphuma sakhe bakuza yophuma esithi litroni kamva lokukholwa kwethu nikholwa bazalwane akabaninzi abantu kodwa ungayibuthi isiphumo soba lintoni kamva lokukholwa kwethu kuba yiyo into lethe ukhaza ngayo nikholwa bazalwane yile nto ibangela ibanga kamoya ukuthi umnye umuntu xa umbuza indaba ezilungu azifana athi amazwi amaninzi athi famba lo bekuthethwa ngamazwi amaninzi kodwa khona le nto ikhaza khaya boniswa ngamazwi amaninzi so kaloku ungaphumi namazwi amaninzi phuma neyona nto uyishunyayezwa kula mazwi amaninzi nikhona abazalwane ukuze xa kusithiwa bashunyayezwa ndaba zokuleyo indaba ayidinga ukunamntweni khazoleke wayikholwayo nikhona abazalwane khazoleke khona ngoba kwala mazwi mani wayiva eyona nto oyishunyayezwayo uba yintoni ikhazwa kuwe ikhazwa ngamazwi amaninzi nikhona loo nto ngathi egameni kusibazalwane so ibalulekile bazalwane longo kakhulu xa umamele njalo uba uzokwazi ukuthi xa sithi lokuphamisa abantwana kunye befundisa ngekuthini awulonto ukwazi wakhaza amazwi athile anitho amazwi athile emzantsi akubonisa ityeleka kodwa uphume nawo iva eyona nto eyibonisa umzalwane yinto ethile nikhona abazalwane into ethile amazwi amlayela amazwi omnokenzeka engamazwi omngavumelana ngamazwi break bayisiphumeni nikhona abazalwane bona izithetha zinyathele bongabihle kakuhle akafika kuba phuma singaqamani nezithetha atheni anyathele kuzo nikhona abazalwane bamathandana ndiyezindanda ukuxanduva kuni bazalwane banikwe kubabalo uThixo ukubalo uThixo khona uxanduva bazalwane nemandla ithile enenjongo zayo ekufuneka umkhozi kakuhle azaqonda ukusebenzile imandla ithaka ayibonile iziphumo zayo naye umzalwane abe nayo le nto bayingqondo yakhe uba ndizawuthula isifundo esithile injongo yokwethula isifundo ebazalwaneni ndifuna ulithatha ibandla ndilibekephi ngaso ingabe sisifundo silibuyisela umvu bandla okanye siyalikhulisa ibandla nikhona abazalwane ajonga umzalwane lo bantu ajonga siseqwalasela kakuhle uba xa isibuyele isifundo sakhe ungabonanga ba ngaso bazalwane ukuphindisela ibandla kule ndawo egqithiswe kuyo laphela phambili niyabona bazalwane kanti yena bengenanjongo zenjalo khangangayiqwalasele lo mba ingakhuphi isifundo esinjalo nikhona abazalwane ukuba khangazinike ithuba kwasijonge intoni ukufuna abazalwane ayisuse kwesi sifundo makasibone ngabazalwane entonseyo fonayo yenze incebo incebo yakho okuhle
So, nina bazali bonakala sebendolosha bonke ba imfundo yathulwe kumadoda amakhulu ibandla liyazi, yathulwe kubefundisa ibandla liyazi, yathulwe kubashumayeli ibandla liyazi, ifundise omama bayazi abazalwane bomama into abafundisana lapha nebona abazalwane ngoba ufuneka ngelixesha lo afundisayo nawe ukhule welumameleyo ukuze uyizuze lento anenjongo zokuphuhlisa yona ngesifundo uyizuze. Nikhona abazalwane? Yes. Awuyizuze. Yiyo lento bazalwane nje ngicebise ukuthi xa uzaninikela isifundo bazalwane ayizoncwadi baninzi ezenza sibonakala isifundo bazalwane. Yathanda kodwa ayizoncwadi kodwa ukuthi le ayibambileyo umzalwane ayiqophise ukuyichaza. Nikhona bazalwane? Athi ayibambileyo ayiqophise ukuyichaza. Athi uzawugqithela kwenye agqithele iqophisileyo. Nikhona bazalwane? Agqithele kwenye ke bazalwane. Ngoba ukubamba lena chaza yeke ayixayeka abanye baya ayiyongo ezakwenza isifundo sicace bazalwane. Mayibongo sokuqala ukuthi abathengena kifana la nami ngixhase abantu bazalwane abantu bayavuma manje abanye injongo yemandate ebeke kwabazalwane ifezeke. Nikhona bazalwane? Injongo bazalwane ifezeke injongo yemandate ebeke kwabazalwane. Ukubantu basebabaka neka amakuqhelekile ukuqhubeka ukufunda moya ukuthi babalo sakhe. Yazi wena ke ufunde kwakhe challenges bazalwane. Kwakhe challenge odibana nayo ngesibabalo sakhe. Ubonge
dedlokile pha ufuneke ufumane ulumko bukaThixo ufundiswe ngelo xesha uThixo ngayo hey phumela kanjani ibe ngoba uyibambe bana oh nathi ke lophumela nikolo bazalwana uyazi nje uba ndike ndiyazi bazalwana lo mhla siye eGauteng siyolungisa umcimbi womzalwane wakhe yakhe wo xa sipha le nkosikazi lena iyakhaza imangalelo yelwayo uthi beka ezi zinto ingaqokisekizizo kuye thina bese sonoba siyolungisa wonke ibeka le nkosikazi ndiba chi apha nawo nami njengalomzalwane ngayo lena indawo so ngafunda into abakhosikazi ayiqwalasela ngendlela ethile into ethile niyibona bazalwane ngoba beyosebenza kodwa beyosebenza ngiyafunda nje oh hey hadi phinde babakhosikazi athemba xa kwenze ukuthi mhlawumbe umzeke imali enzeke lo mntu nyanyana amakhosikazi ungathi baxa uthenge ikhephi uthi wena yanzinza yaba ikhephi yakho indala kanti le nto kuye uyibona ungathi umbone useless izosengela bazalwane ubona andiphinde ukuthi ngohloba umuntu angayithatha njalo ukuze uzokuyithatha njalo naye ezoke ndivele ngithenge kwethile mhlawumbe ngiyibonile uyadingeka endlini inokuyithatha ngohlobo kuyaba ke kuye ngizobona naye ngizobona nje andibazala lapho ibekile into kanjani ufuna ikayithele kuthi naye ucinga ngolwahlobo hey udala mina lokosikazi niyibona bazalwane so ufumana ukufunda njengeusebenza yafunda kwalapha emsebenzini wakho ingakho ndithi bazase kukhuthalele singakunqinekeli ukuthi sesizazi izibabalo zethu futhi sesikhulile kuzo kodwa singakunqinekeli ukuhlala sifunda more ngazo niyibona bazalwane sihlala sifunda more ngobulumko bokuzisebenza izibabalo ezizethu ukuze sikhuphe iziqhamo zazo nenjongo zokunoba ukuthi uzofunda kanjani. Verse 4, verse 9. Okoke kuthi wenyuka kuyintoni na ungekwakuthi wehla nokuhla qha waya kwezona zezantsi ndawo zomhlaba owehlayo ke ibangulowo wethukayo waya ngaphezu kwawo onke amazulu ukuze azalise zonke izinto waza kwayena wabapha abanye ukuba babe ngabapostile abanye babe ngabaprofeti abanye babe ngabashumayeli waze kwayena wabapha abanye ukuba babe ngabapostile abanye babe ngabaprofeti abanye babe ngabashumayeli beendaba ezilungileyo abanye babe ngabelusi abafundisi ukuze abangcwele basilungisele umsebenzi wolungiselelo ukwakhiwa ke komzimba kaKristu ukuze qabelela ukuze njengoba abanye banikwa ukuba babe ngabashumayeli kwinjongo abanye banikwe ukuba babe ngabaprofeti kwinjongo abanye babe ngabapostile kwinjongo abanye babe ngabefundisi belusi kukho injongo ukuze benze into ezalwayo ukuze abangcwele basilungisele umsebenzi wolungiselelo ukwakhiwa basilungiselwe umsebenzi wolungiselelo ukwakhiwa ke komzimba kaKristu ukuze abangcwele basulungekiselwe umsebenzi wolungiselelo. Eligama lithi basulungekiselwe bazalwane lithetha ukuthi banziwe babe perfect for umsebenzi wolungiselelo. Nikona bazalwane bonga mama lo kulaphi lesilwa gama izakuze bapheleliswe. Lihle bazalwane. So abangcwele kufuneka basulungekiswe. Basulungekiselwe umsebenzi wolungiselelo. Nikona bazalwane. So umzalwane lo mzalwane esibabalo makayikwasele ke ngoku lento zayisebenza ba iyabanceda niba basulungeke abangcwele. Nikona bazalwane. Lento anikelayo kubo abazalwane iyabanceda nawo babasulungeke basulungekele umsebenzi wolungiselelo.
iyabanceda abantu. Ngaba nxa ibona iyabanceda funeka phinde ayibone ngoba izabanceda njani. Izabanceda njani ukuba abazalwane basungeke. Nikhona abazalwane. Egameni kusithi bazalwane ukuze abantu basungiselwe umsebenzi wolungiselelo ukwakhiwa ke komzimba kaKristu. Xa kufika la ngathi kwakhiwa babe edified bazalwane. Bakhekile lento kuthiwa xa kuthethwa nani kuthiwa nani ke bazalwane njengamathe aphileyo yakhekani. Ukuze yenzeke loo nto bazuke bazakhekele nje mhlawumbe kaThixo. Kodwa izawukwenzeka ngenxa yaba bazalwane banezibhabalo xa bezisebenza izibhabalo bekhula ekuzini izibhabalo ukuthi bakheke abazalwane babe yindlu kaThixo isibingelelo sokunyusa ibingelelo eyamkelekayo kaThixo. Ngoba loo nto leso sikhamo sizuzeke kwaba bazalwane nxa besebenza izibhabalo zabo. Nikhona abazalwane? Ingakho ndithi bazalwane awumamela funeka umamelele ukwenza ntoni lelo mzalwane athi masiyenze indlela eyisayo. Yona kwenze lo mzalwane. Okanye yintoni le athi masingayenzi lo mzalwane kule ayibonisayo. Ingaba le nto ke ngoku athi masingayenzi iyasikhulisa nabazalwane kuze sakheke okanye ibandla libuyisela phi emva. Mandezenzekela bazalwane. Ngosuku apha umzalwane ucimeni afundise ibandla makhenza. Bona badela futhi abazambonisa ungabi namsebenzi ngoba noba ngingakhetha ibandla. Ufundise ibandla lingakhethiyo liduze uThixo. Nikhona bazalwane ngiyasekelisa ngale ngibuza. Now into ejobile ngoba lo mzalwane ngeke ukukhenza ukuba masikhenze esiduze uThixo sasiboba ebubhizi ngawubili uma kufuze bangasikhenze. Isisaphambili nobe sisemva. Nikhona bazalwane. Ngoba nxa sifundisa ukukhenza sibuyise lapho besisuka khona kaloku besikhenza. Nikhona bazalwane. Safikiswa kule nto yokuba hayi ibandla likaThixo likhosela njalo xa lidumisa uThixo safikiswa. Ngoku ngapho lesizivesisa sidingisela pha. Phindisela mthethweni. Ngiyamkhathaza le nto afike singakhethi. Ngoba ufuna ukujika uba uzame uba afuna ubona ukubaluleka koba sikhenze uba sifane sayeke ukukhetha. Nikhona bazalwane. Funeka yijongile umzalwane le nto yokuba elibandla xa ilinika loo mfundo lithatha liyenva okanye liya phambili kusini na. Nikhona bazalwane. Ngoba kufuneka uphume isiqhamo kule nkonzana mzalwane yokuba abangcwele basulungeke. Basulungelele umsebenzi wokuyisela. Abangcwele bazalwane bakheke. Akheke ibandla kaThixo. Bazalwane. Nafuneka ijongile uba ibelakha ngendlela yomzalwane. Ngoba inefunekayo ukuba uphume isiqhamo kule mzalwane ayisebenzayo yokuba lakheke ibandla. Nikhona bazalwane. Isulungeke ibandla kaThixo. Qhubeka njalo. Side thina sonke sifike kuwe uNyelenkolo nobokumazi okuzeleyo unyana kaThixo ebudodeni obupheleleyo emlinganisweni obukhulu ukuzala kukaKristu. Ngakho wenziwa ngabazalwane ukuba ibandla lonke lide lifike emlinganisweni wokumazi akuzeleyo unyana kaThixo. Nikhona bazalwane. Lide lifike phaa ibandla. Mayibonge uSuku. Lo msebenzi wokwenza ukuba uyalifikisa ekwazini akuzeleyo. Not akuzeleyo zendeath. Abakwazi into wayizelayo phi apha emhlabeni. Wayizonzana ntoni isizathu ukuba tatata ashiye itone ngathi kuzulu bazalwana zonyathela emhlabeni. Intoni le baba aze apha. Sithi thina sonke sifike ukuyiqonda loo nto. Kaya mzalwane xa sifikile ekuyiqondini loo nto iba yona nto ibaluleke kakhulu kuthi leyo ukuba simazi into ayizeleyo
abazalwane simazi yona nto wayezele yona lethi kuwalasela uba siyayifeza nathina laa njongo yokuza kwakhe ehlabathini. Mandiphinde ndenze umseko abazalwane. Kukho impikiswano ekhena bekhona kubazalwane njebaqhubeka ngala abazalwane bangaba omnye athi igama Kristu, omnye athi igama Yesu. Kodwa bavumelane ngento yobana uYesu lo nguye uKristu. Nikhona bazalwane? Now, yintoni yona nto ebekufuneka bekholwe yona abazalwane? Ingaba yiyoba igama elikhulu nguYesu, okanye ingaba yintoba igama elikhulu nguKristu? Kodwa xa ufunda kathi uqwalasele xa sokuvuthiwe uzawufika kule nto yoyiqonda uba umntu oshunyayelwayo nguye. Mandiphinde mhlawumbi lo mntu ushunyayelwayo nguye, isiqu sakhe nguye lushunyayelwayo, nguye lushunyayelwayo. Kangangoba nguye lo abantu kufuneka bakholwe kuye. Nikhona abazalwane? Ndithi bazalwane, njengoba nguye lushunyayelwayo abantu kufuneka bakholwe kuye, nesiqhamo sokukholwa kwabo kuye sizokwenziwa nguye. Njengoba kuzawuthiwa kaloku abantu abaprofeti bangqinile, abantu abakholweyo kuye bamkeliswa inguquko nokuxolelwa kwezono. Niyabona bazalwane, abaprofeti bayingqina noba abantu abakholweyo kuye bamkeliswa inguquko nokuxolelwa kwezono egameni lakhe. Niyabona bazalwane, bani luxolela izono? Nguye. Ubani lomkelisa inguquko? Nguye. Niyabona bazalwane, now le nto bekufuneka yaziwe kunguye. Kaba naxa ashunyayelwa ukuba unguKristu kwaziswa yena ukuze abantu bakholwe kuye. Niyabona bazalwane, yena umuntu ayithethayo athethe kuPaul athi siluleka wonke umuntu ngabo bonke ubulumko endaweni zonke ukuze simise wonke umuntu egqibelele ekuKristu uYesu, ekuye. Nikhona bazalwane, miliselwa phaa kuye. Into uzokwazi ukuvuma ukumila kuye, uyibone sidipha kubalana lokumila kuye. Funeka uyazi uba kutheni le nto umele umiliselwe kuye. Yile uba yena uyinkosi, unguKristu. Nikhona bazalwane, kangangoba wazifela izono zethu njengokutsho kwezibhalo. Niyayibona nabazalwane, into bayayibona lapho bayisekonisela ukuthi ngeke sakuthiwa kuchazwa igama. Funeka ukwalasela uba lichazele uba makuthini lona. Niyabona bazalwane, inzuzo ingabe isekwazini lona, noba inzuzo isekukwazini ukholwe umnikazi walo. Niyabona bazalwane, ndithi wonke lo bazalwane yafika phaa ijongo moya izawukuba siqhawusini mayibongo siqhawusini izawukuba siqhawusini bazalwane, ngoba ifike kule level yokuqwalasela into nengechazwayo ujongwa isiqhamo sokuchazwa kwayo sithini, ulwakheko lokuchazwa kwayo luthini. Niyabona bazalwane, luthini ulwakheko lokuchazwa kwayo. Mayibongo siqhawusini bakatheke. Uyabona la madoda ajikayo endleleni ebheka lana lininzi lajikiswa nje ile one baba lona nje balijika lithi ngithethile nqabele kuba lalingamazi ba bani niyabona baba lamazi ba lo lehana alilojika kubethethilizwi enqabele ngoba bonke basuke bathi ngobona bathi ngaba uthi nina ufuna ukungena zini yaziba nguwe bona mazoko unaphakade futhi ngasikholiwe ba wena unguye uKristu nyathi kophindele lento bahlalisa babazi yena. Nikhona bazalwane,
egameni lenkosi abantu bathi ndithi bazalwane abazalwane bethu ndithi bazalwane ngiyanakhisa abazalwane bami siye sithe ezinye izinto ebesithi ngobuntwana njengoba sikhula ngosuku singabathela abantwana sakhula isikhulu bona bajijisa akubona babe sesibuye sesigaba esingajijisananga nikhola bazalwane yawo ilole ba sijisa ngenxa kaba naxa udibana abanye bejijile sijijisana uqoqayo yayaza khefu bathi nikhola bazalwane uthixo uzabathela baqithe bafike indawo kwaze ba yona funa sijijisane ngayo bazalwane ukuba kubekho umfundisi uthile ethi masenze ngokuchasene neThixo athe masenze nikona bazalwane nokuba kubekho umfundisi uthile ethi masingenzi into uThixo athe masiyenze nikona abantu bakathini ngoba kaloku sekuthiwe ukuthi bayazazi izinto loyolo xa uthini izenze kwala vele pha kaba nxa ningayifika nje lefana enye into eningasuyenza umzekelo mhlawumbe umzekelo bebeboniswa bokufikela ukuthi abevuka bafile umzalwane wakayibonisa ngalaxesha lanto omunye umzalwane phakathi akayivika ngenye indlela yena ayibonisa ngayo ikhona ilahleko lapho bazalwane awona bobabili abantu bazawuhlika ifaka ngoku lona iqonda kakuhle iqhamile lo wayiphosa uyichaza bayenze kanjani uvuka bafileyo bobabili bazawuvuswa nguThixo ngale ndlela uThixo ayazise eplanini yakhe yokuvusa kwakhe abantu abafileyo bantu bengakhulanga bazabe ngafiki kulele vele bazane ndincengana nani bazaba sifike kuyo angathi omnye umzali wakhe lo ngenxa besithi bazavuka abantu begadi omnyadala bazaba bahlala phela phezulu nebo adala umzali wami ngoba akaluchazi uvuko lwabafileyo ngale ndlela oluchaza ngayo yebona bazali untwana sisuka kubona abazalwane untwana abazalwane bethu sisuka kubo sonke bazali sidlula pha abazalwane sikuba bahamba jonge lechaza ingane ifana kodwa sibona bayichaza kodwa ke akona isihlekelayo sobabili omnye xa ichaza ngomnye ichaza ngosho yebona bazalwane ngoba khona nasobabili savusa ingxaki ngase kubekho umuntu ophikayo ukuba kuyakwakho uvuko lwabafileyo uvuko lwabalungisa nabantu abanjengomalungisa ayingaki kodwa bakho kuba xa njalo lo muntu ukukholwa kwethu ngobona ngokubanga lasikhusela ntoni ukukholwa kwethu nomzalwane futhi ukukholwa kwethu ngokukholwa kwethu kusendarishelwe phaya ekuvukeni kwabafileyo bazalwane mayibonke kusoxoxa bazalwane sendarishelwe phaya bazalwane bethu ekuvukeni kaba umuntu oyenza imistake yosuka akholwe ukuba uYesu yinkosi uKristu angakukholwa ukuvuka kwakhe kwabafileyo bazalufana nomntu ipolitics ampolitics ngoba ayinasisinja samandla kuye lento yokukholwa kwakhe ngoba kaloku ndike ndithi bamela bazalwane ndikande bonisa bazamali ngawo ndiyazi ba uko apha bazalwane bazalwane ukade athi awuthetha ngokuvuka athi ubasawuvuka nyani Porque eu quero lá colocar aqui o basawuvuka nyani basawuvuka nyani nomzalo ukholo wona babazalwane engayikholwa into bakuya kubakho uvuko lwabafileyo bazalwane ngoba ukukholwa kwethu kusendarishe phaya isithembiso sethu xa ujonga incwadi yokuqosa kaJohn chapter 6 bazalwane inkosi ithetha apha ngokwayo ithi oye wakholwa kuyo uyakuba nobomi ukuthi ndaye ndamvusa ngomhla wokuqala hayi yakuba nobomi obunaphakade xa ungayikholwa ngaloo nto leyo uze ulandela inkosi ngenjongo zozuzane nayibona bazalwane kama xa ungekholwa loo nto yani uba uKristu wafa wavuka ngokwenjenjalo kwayintlahlela yokuvuka kwabafileyo ingabe uye wamkholwa kuba uye wathini nihleli abantu bakathixo egameni kusebazalwane bazalwane bethu bathakala ndithi ke uyayibona ngalendlela ubone mhlawumbe into hleli nonkosikazi wayo ongakholwayo ubona emamezana mhlawumbe sobe ibalisa into yakhe nonkosikazi wakhe ukukhuthazela ukuba akeze bafamile ngoba ndibuka into mabondule enqolani buke into uba umzana wami kukho effort ayenzayo niyayibona bazalwane
ngoba akanghi inkosikazi yakhe ayithandayo ingatshabalala yona asinde yena. So kumzamo awenzayo ukuze kuba noma ke kuthi kwaphela ixesha ungazange enzeka aqonda nandenze konke. Nebona bazalwane. Kodwa umuntu oyikholwayo le nto bakuba kuvuko lobafileyo. Bazalwane batshabalala abantu abangakholwanga. Awumane nikade nkosikazi yakhe naye ebakatshana samthambe bangathi thena akaboni into akho ntshukumo namzama awenzayo le nkosikazi ingayincedakala. Nebona bazalwane. Noma umntwana akho abantwana abakubazalayo bomuzana imanje lokuphumela ngehlangene abazalwane nakho bangathole ashiya abantwana bakhe endlini ba ithini bazali incinga yakho abantwana bakho bathanda xa uyikholwa nyani le bana kuza kuba khona ukugwetywa kwabantu bonke abangakholwayo ingaba nyani uhlale bawusinde wena batshabalala abantwana bakho. Utheni nokumzama thende kungekho umzama xa kuthi kuyatshabulela waphuma wedwa ushiya abantwana umele ukuyiswa ngabo uzame bakhupha saza ukungqinela uba ndiwenzile umzamo nawo uba basinde kodwa kwangaphezulu kwamandla ndikelele picture mna komama ndithi mama besekho ngendlela oyithanda ngayo ndithi inowangena umsisa abazalwane bangakhona mfena khona enhlanganweni kuba ndinento ethi mhlawumbi uthixo ngenzela iceba into mhlawumbi ngenzela ithi ungeka ayibasiye baqosini nawe khona uthayangopheleko lapho le kuba yonke lekuba ye andinqwenela uba ndingasinda umama wami atshabalale. Nikona bazalwane bazalwane kodwa ibuhlungu loo nto wandiyazi xa sengakholwanga soze siphinde sibonane asoze azibonana bazalwane abanye bafuna kuqala bafuna kuvulo nikona bazalwane kodwa uzobonana abavule kuvulo kuqala yonke into zephemeni ubana abe uyayikholwa nyhani le nto kaba endlini yakhe wenza imizamo uthetha nabantwana ngendlela zonke bazalwa athi esiya kuthixo ewuxusa kuthixo unkosi kanti babale yini inkosi yami noba mnye kubo xa bengelazuzeka bonke nihleli bazalwane ngoba uyayiqonda le bana uyayibona ngamehlo okukholwa le nto izakwenzeka ngomhla wokugqibela abantwana bakhe beqhuqhumba bazalwane nikhona abazali bakhe beqhuqhumba angeke njesemomayeke kumnandi agqibelanga uyayikholwa le banyani bakwakugweba bafuna bafile nikhona bazalwane ngoba uba uyayikholwa loo nto kacingi bazalwane bakhe angoyiswa kuba kungaphezulu amandla akhe bazalwane kodwa athi esambe sazela yani bazalwane ndenzile yonke yakindile intoyiselela yokumncedadadewethu bayibone yokumncedadada wam bayibone yokumnceda umyeni wam bayibone yokunceda abantwana bam bayibone ndenze konke obekukanda ngamandla benako ngawo. Nikhona bazalwane loo nto ubungqina boba uyayikholwa ndingatshonje ngomlomo ndingayikholwa kodwa ukholwa apho njengoba ndenza le nto uyayikholwa xa yayikholwa nyhani le nto enzana ndenza kodwa ungajonga kule cala lomama ngobona mama abantwana kangamba bathanda kakhulu abantu bafuna ukukholwa ngekhaya abantwana bona baye abantwana bamthozela ungakholwi ngoba ke ufuna ukuphuma nyhani ekukholweni ngenxa yothando lwakhe ebantwaneni bakhe ngoba hayi athi uthetha uxhoma yabantu uyenzanga le nto ndikuyenza ndiqhelele ibhoka ndawuxhoma uba ndinikanga utywala ndiyongena ebafaneni ndiyawuxhoma yabo ubomba yethu ukubonela ukuphuma ebukholweni andlele ukuza umntanakho ngenxa yokuthanda kwakhe umntanakhe alahle uthixo futhi yena akayiboni bamhleleko uyawuphuma kuthixo ngoku uyaphuma ebukholweni ngenxa yabantwana jongene ngoku abantu abanothando lotshalo nxa benganamigudu bayenzayo ukuba mabakholwe abantwana ukuze bangaye ebhotweni awuyayibona akayiqondi kahle baleba ngoba beyiqonda lo mama le nto isenza konke zama kangangendlela abantu abomama babathanda ngayo abantwana babo le nto nje
Ngani ufuna bakufishela bona wena kanti ngayibona ba ukhulile la mali. Yebo ngiyakhuthaza mama ngoshabala. Indlela ayikoni bakusebenzela le ngamba. Imfili bakakhulu bayikoni bekasoka. Awunone umntana lo imali athi kanti babina imali batheke ezintanga izibulala. Asofa. Kanti asofa. Ubula wathini. Ubula wathini. Ngalo wena ubulawe thini. Nikhona wazalwa wenza ngoba uyayiqonda ngendlela ahamba ngayo indlela ebheka emthabalalweni ke mawungabi nasandla ekuvubiseni kwakhe mawungabi nasandla ba ukuze nokuye wahlelwa intoni ba wabhula ekuvubiseni kwakhe ba mhlawumbe limale uthi bengiqandile samsafela mhlawumbe nibona bazalwa kunoba ubuye kuko kuba benditshela mhlawumbe ngendivile ayibonga nomkhathi egabeni losipho zenze lokho bazandamuza ukuthi kwinto nganye bazalwa abantu bajonge isiphumo sayo ba ikhupha ntoni isiphumo salento mayibonga lokho nomkhathi ikhupha ntoni isiphumo salento ngoba isiphumo futhi soyiba sayivala kayichaza kodwa isiphumo sithini salento ayichaza ukuthi ngaba isisaphambili usibizela emva ngaba impilo lakhekho nokulenza ibandla lisungekiswe nikhona bazalwane ingaba yenzeka le ingayifeza lento lelo bazalwane kuba bazalwane uThixo uyayiqwalasele kubakhona bakhe kuba benze intando yakhe akubalulekanga pha kuThixo abathethi bentando kaThixo kodwa yethanda makayi ndizama mamathi bazalwane noma ndinilo ukuthetha ngingakwazi ngamazwi ekhaya kodwa andinjalo ngoyiqonda lento Niyabona bazalwane ngoba uyoyo uThixo bazalwane kuba ubani enze kakuhle intando kaba ngoba nokwazi ichaza tu kodwa ngabuyilo uthini ayenza ngoba lo bantu bakuyilo uyenza mhlawumbe kuba yaqonda kakuhle ya sifundise wena yoba ngayiqonda ukuze ayenze kakuhle mara ngoba uThixo bazalwane ya umzabazaba xakeka nje lonke ixesha lokumfundise kunisa bazalwane kwasele lo mba usithatha ukuthini intona masenza intona athi masinga yenzi ngesifundo le athi masiyenze xa sithe sayenza kukulwakheka ukukusulungela le athi masingayenzi ngaba xa singayenzanga kukulwakheka nokusulungela nayibona bazalwane jonge phaa kuqwalasele phaa isiphumo sale nto ayichaza kanizalwa injongo yokuchaza bazalwane uthomba yini nikhona bazalwane engiyiswa ukuze singabe sabazintsana silatyulo siphethethwa ngumoya wonke wemfundiso ukunyanga kwabantu ukuqhetseba kusemaqhingeni olahlekile sithi ke sinyamisekile emthandweni sikhulele ngendawo zonke kuye lo uyinhloko uKristu bazalwane uthi umzalwane sithi ngendawo zonke ngithanda lamazwi angasenhla athi abazalwane bangalahlekiswa zimfundiso uqhekela umnyaka kwabantu sebaqhingeni bazalwane bayangifundiswa xa benika imfundo ebaqaphelisayo bathi into ethini ngohlokuthini injongo yaloo nto yoba abazalwane bangadukiswa nayibona abazalwane na ufuneka uphinde ujonge ke ngoku sekufuneka bengadukanga abazalwane ujonga lo mzanze bebonisa le nto uyabadukisa abazalwane ngaba le nto nyaka abazalwane baduka abasusa phaya ekhosini aduka nayibona abazalwane ngoba nje beyichaza ngohlobo kungabonakala uba ngamazwi inkosi emnike ukuba ayibonise ngawo ezawukhupha kwa isiphumo esinye esikumilisela phi enkosini naseqhilini ngokubelela wakhe nikhona bazalwane onye ichaze ngamanye amazwi walamazwi ayichaza ngawuveza enye iperspective ethile ebengayijonganga kodwa endiqinisela kwa kule nto nditheni ndiyibambileyo ukuze ndiyibambisise ngokuthe nkqi yes nikhona abantu bathi bazalwane kumele ndiqinise ukuthi umuntu oshunyayelwayo zabantu kuye ukukhazwa kwendaba ezikuleyo usindisele thina abantu bakholwa
kuthiwa nguye umisiweyo uba bekugwiyo bahleliyo nabafileyo nikise kwaphaka nikhona bazalwane egameni lenkosi bathi le nto bayibaluleke ukuthi bazaqhithi ezintweni zonke mfethu ukuthi bazandibonisa ukuthi njengomzane kubonisa ke bazana ayihoye loo nto ba le nkosi ekhupha ayibonisayo ufuna ukunceda ndawo nebandla abe naye sabakama uba ufuna ukulinceda ndawo ibandla nikhona bazalwane afuna ukunceda ya anceda ndawo ibandla yachazayo ayijonge naye ayikhona ufuna ukunceda kanje uba ibandla qaphele uko mayibongo siqala ukwezinto abantu bazalwane ekungade kubonakala abantu abe sengitshilo akunamsebenzi nobandithanga naqonda into efanayo xa ndizithetha ngendlela efanayo kuba ingezo zinto endiza kuzenza kungekho mvuza lahlekela noba omnye uyithethe ngandlela athile omnye ayithi ngandlela athile ngoba akukho senzo ekufuneka nisenzile ngaloo nto njengomyezwa ulwazi nikhona bazalwane sikumazi into abantu bayibange ngohlobo umntu ubaba ngohlobo lena lasibamba ngamunye ke ndawethile ukubambe ngohlobo niyibona bazalwane mntakwethu asifika kwesisifundo esi sinendlela le singabambi ngendlela efanayo kuphela kwesisifundo mayibona ndivuyele ndithandile njengomake xa uqeda indaba kaThomas ahleka kancane impilo yam kuba ndiyamle into yoba njengoba uThomas yena wathetha laa ntetha phambi kwekunqwabanqwaba phaya bazalwane bethu bazalwane ngala ntetha kaThomas waba kwingxoxo mpikiswano phakathi kwabazalwane ngenxa yento ithethwe nguThomas bekudibhethe mmandla ukulwa ngale uba utheni le nto uThomas usithi inkosi uThixo lo kodwa bazalwane xa kufuneka bechaze ukuba lo Kristu unyana kaThixo phinde bachaza loo nto Nicola wale bakati. Ya bazamanda mtanga abantu bazalwane egameni kusibazalwane ba uThixo mana sithi. Ya Thixo la sithi. Bazalwane silifta abantu uThixo bazalwane. Asilika. Bazalwane singami ndawo. Ya singami ndawo bazalwane sisika. Sisika. Ya mama uzamama uThixo. Nyana. Akhamba uThixo. Awuqala kodwa umamela. Engukayithe nyana ayothixo. Ikhona enye into masiyithatha kwenye indawo. Uba uphinda kwena zonke into ziphelela kabunyana uphumle uba washo kwena into zonke zilapha bunyana phumle ngoba ingozi kuba ithi kanti xa efuna ukuthi ukhona uThixo kanti ufuna ukhuphe indlela okukhonza engaphuma ngapha bunyana Nicola bazalwane egameni kusimbadwa manje kaloku yiyo nale mbanga babekho lento ngizawumpembela ngento ngoba bayikho gama lenkosi ngoba kusebonakala abazalwane babambelela gama lenkosi ukinto bafuna zenzelwe kulo yabona bethetha ngalo nje awuthokane bathetha ngale la bathi nqani ngoba kube kwinto afuna yenzelwe kwelakhe kulo kuyenzelwe ba omnyaka kodwa uyenzela ayidumisa ngalo ayiqonda ukuphinda yenzela kulo kanti xa udumisa yakhonza ukukhonza nalindi igama omnyaka thandaze ngalo ukuphinda yenzelayo so ine-implication kuye le ntwana aphathe alelagama negama niyayibona bazalwane ngoba kukwinto ngoba afuna uyenzela kwela gama unyaka uma ukuyingakhe ngoba efuna bazalwane kathi kuthiwa masenzele kwelithi Nicola bazalwane amazwi aphuma athi uqoqathi noba umsebenzi noba kungelizwi yenzelani izinto zonke egameni likaJesu Nicola bazalwane ngoba ikhona ingabe lenzela awuphinde kwenye into afuna uyenzela phaya kodwa xa ngaba kuthetha nje nomnye athethe ngalo ndama njengalakalizi mtho qaze bakangenze into kwegama Makanje manje thetha ngegama ikhona lafuna yenzela kwegama. Ndikona bazalwane khona ngathi kwenzela wenzele vela bayile bazalwane siyenzela nakulo kanti senzela kweli igama leli igama esilibisele basikholwe kulo senzele kulo izinto zonke. Bema ingxaki ivela phaya esenzweni
vela phaya isenzweni ayinangxaki le nto yakhe yoba manithetha ngalo kodwa ingxaki iphaya esenzweni xa kukho into afuna yenzelwe kulo ngoba kuthi ngoku makube khona ukukhonza okwenziwayo ngelagama. Yes. Amazwi kaThixo bengavumelanga bazalwane. Onqobayo uyakulidla ifala lokonqobayo uyakulidla ifala lokabe ngumntwana wangabe ngumntwana wakhe onqobayo uyakulidla ifala lokonqobayo uyakulidla ifala lokabe ngumntwana wakhe abantu bashumayela ukuba bakholwe kuye Yesu ukuba uNkosi uMkristu. Yes. Yeah. Ingabe kuba nje ashumayela ngabazi igama. Kunaba indaba yakhe iphelele bengabazi igama. Kodwa aphose yona athi uMkristu yona unika umazisa igama lazisa umnini. Nikola basilwane. Ngalo kwaziswa umninilo ukuzikhamba phaya ibe kukholwa umninilo. Nikola abantu bathi egameni lenkosi bazalwane ndithi bazalwane kuzodlula le ndawo sendilungise uba uqaliwe ndingekaqali kule ndawo iphinda uqala bazalwane ukuthi lene izinto zakhe xa wonke bazalwane kule ndawo ithi kwalapha kule nto ndiphetheyo izibabalo bazalwane bethu ngokwemfundiso umpostoli wathi bazalwane akathandi ukuba ningazi ngazo izibabalo ezizomoya. Nikona bazalwane kubalulekile kakhulu bazalwane ukwazi ngazo. Nimamelela ntetha ithi andithandi uba ningazi ngazo izibabalo zomoya. Ayithi andithandi uba ningazazi izibabalo kodwa funeka nazi ngazo. Nikona bazalwane lukile vele nizazi izibabalo senizazile kodwa nazi ngazo. Ngoba nxa nisazi ngazo nizawumazi umzalwane ukuba lo mzalwane ungumshumayeli wendaba ezilungileyo. Kuba nisazi ngaso isibabalo eso kanti nxa kufuneka umshumayeli anifuniseli ngoba ninalo ulwazi
yazi ngaso isibabala ngidinga ude nikelelwe njengoMshumayeli. Nikhona bazalwane. Kaba nababalwayo. Kuthiwe kubo ukuze nizazi izinto enibabalwe ngazo nguThixo. Enizisebenzayo nokuzisebenza. Nizazi bazalwane nani into enibabalwe ngazo. Ngoba ingxaki bakhona umzalwane xa engayazi into ababalwe ngayo. Kuba uske asunduze abhidise lo muntu kumele uba usebenza le nto kuba yena ebabalwe ngayo nguThixo. Ndingazithathela le nto uyazenzela. Athelengayazanga bazalwane abuye angazi nemicelimngeni yayo le nto. Xa idibana nemicelimngeni wayo le nto abhajwe bazalwane. Bhajwe bazalwane. Isizathu akayazi imicelimngeni kulindele ukuba ahlangane nayo ngenxa yesibabalo sakhe. Ngoba shona ukhona esidibana yona kuwe wena mntu niso sibabalo. Ihleli bazalwane. Ukhona esidibana yona kuwe. Kaba xa uyazi le nto ubabalwe ngantoni. Ndaqinisa ukuphindela la uShumayeli bese ndikabona. Xa uyazi uba ubabalwe ngokufumanela abantu igama likaThixo. Which is esibabalo sokuShumayeli. Sesokuzuzela abantu igama likaThixo. Nikhona bazalwane. Ungumlomo kaThixo ehlabathini. Ulivumba lokwaziwa kukaThixo. Lento yiyo lenibeka ibiza ukuba mandiqondobeze ukuhamba. Ukuze ndingayonyelisi le nto ndithumele ukuvakalisa yona. Nikhona bazalwane. Kaba ubuthe wabhudu kwenza ube buhlungu kakhulu yiloo nto. Isizathu uxabisele mandethu iphetheyo. Nikhona bazalwane. Kaba uyayiqonda uba ngoku ndiyithabisha ndidede ngekeke emnyama. Loo nto ibonisa ukuthi hey yasazi babalo sakhe asisebenzayo nokuzisebenza kanti uyasikhusela. Nikhona bazalwane. Uyasikhusela ngoba ngaso ubhala incwadi kaThixo. Ngaso umlomo kaThixo. Niyabona bazalwane. Ngaso umlomo kaThixo. Lelo nje bazalwane abe buhlungu xa yewabhudu wena ngoba behlangeke kuqala umuntu uyakhula kuso isibabalo. Kaba ngexesha sakhulayo kusibabalo sakabhude. Bhude bazalwane bhuda qhubeka bhuda uyakhula ngapha ngoba ningqubeka bhuda. Kufuneka uqinise uba masiqonde uba noma ngubeka esi sibabalo esi. Xa kwenzeka ngolhlobo ebomini bakho inkulu ingxaki oyenzayo ehlabathini ngazo indaba zikaThixo ezilukileyo. Inkulu ingxaki oyenzayo ebandleni likaThixo ngoba isidima esibekwe kuwe nguThixo ukuthi ube entrustile wakuthemba ukuba ube sitsha sokuphatha igama lakhe. Le nto beyi-obligation bazungayifika abantu nikhona bazalwane. Ne-obligation bazalwane. Ngoba uyayazi imanage abekwe kuye. Uyayazi into ababalwe ngayo nguThixo ayisebenzayo nokuyisebenza bazalwane. Mzanazazi uba xa ingumShumayeli uyi-image yalo ibandla. Nikhona bazalwane. Uyi-image yalo ibandla. Xa iphuma phaa ibandla libonwa kuye liviwa ngomlomo wakhe. Niyabona bazalwane. So uyi-image yalo so ifuna uba atweje ngamandla bazalwane. Atweje. Niyabona bazalwane. Kuba esazi into ababalwe ngayo nguThixo. Niyabona bazalwane. Manje akabe buhlungu ngoba xa kubona yekho nazi yabona kune-dent image yale iphetheyo. Niyabona bazalwane. Ngoba uyixabisile le nto ayiphetheyo kuba uyiqonda kakuhle imandate ebekwe ukuthi kuye wamthemba. Yena uba uyayichaza athi inkosi yambalulekile uthembakele. Bazalwane konke uvela kunike into yakhe nexabiso engamthembanga. Ukuqwalasela wabubona uthembakele kuye sokuyamphotha xa uziveza ungathembakalanga. Ngoba kunike le nto zibayiphatha. Abentrase ngayo into neqase phezulu ngayo bonke abantu. Thembi uThixo. Nikhona bazalwane. Thembi uThixo bazalwane. Qolasela abantu sosijonga. Akudlujona. Dibazana sethu
andifunze ngawa ndithi uzithwala nangathi ngwana uyaba ngakushena mthembu kwaqhaza wale thing manje yani abantu abayibethile bathi uziyale ukuthi usinqoma kodwa nditheni ukuthi wenze kubone nikhona bazalwane ngento esakwenzayo uyazi lento ndiyenzayo ndiyafundisa ukuba yenziwe kanti nxa ufuna ukwenza enye nawuphila ijongo ngaba ndiyayifundisa ngale nikhona bazalwane mabantu mhlaba mncinci umba ukwakha mina apha bona makathela hlala kanti uhlala andifundisa uyayifundisa nale ungazalekelwa ngabazalwana kathu yebo enyine kuzama nebona bazalwana so mzangathela kanti ba into leyo befunda yonke into isebenzayo uyafundisa ngayo xa ungofundisayo esisenzo sinento esiyifundisayo kama nxa uyewenza kuphosakeleyo lento kulapha abantu balahile abantu bayifundileyo lento niba ngoba kuyabhuthi ngiyakuthi kodwa yena ingeyonto kungayingafundwa ngoba nawe ukuthulwe nokukuthulwa sisiphoso kuyo nebona bazalwane ngoba umthetho wakho uyahamba yonke into evela nawo ngamanje imfundo lelo sisifa kumzima bavela umzalwane ukuzama baqheba amacala enhloko baqheba amaphambo sebeqala ngana ngiyafundisa ngale abanale yenza ngokuthi so uthi uyayifundisa bayabazana baqheba amacala bambale ngegatsha nebona bazalwane ngoba kaloku xa efundisa ukhomba indlela ayokufundisa ukhomba indlela kumele bakwazi ngayo lento kwenye imini bazalwane ukuthi konke sasinalo kuvuma ndingangaze ndibonise bazalwane ngokufundisa bazalwane ba ukufundisa kwahluke ngantoni bazalwane kuvuseleleni nayibona bazalwane sikwazi ukuhlula kanti bazalwane ngoba umuntu nokufundisa ukhe authority athetha kuyo unika directive uba kumele ukuthi lento kufuneka ecibithile babanike lo nto kufuneka ecibithile yani ayona laba bathina abazaba barongesh bafike babhale babhale ana beka fuka sashoba lena inikelayo uyiqwala sele from isikalo sayo nesiphumo sayo hayi bathina noma ngathi lo nto bazama ukuqonga kunjiya ukuphiwa okunjiya kodwa andibatheli nebona bazama ibona lo akuyinakile ngakuyinikela uba ayiba uzaqala kanje ayibizwa isiphuza kanjani nebona bathi egameni nje bazalwane ezinto bazakuthi xa uqonda ubabalo wakho uma kanjalo kangaba nina ke bazalwane mhlawumbe kaThixo nani nibazi nizazi izibabalo bazalwane niyazihlonipha bazalwane izibabalo ukuba lo mzalwane lona ngumshumayeli anisunduzani naye kumsebenzi uThixo ammisele wona kodwa ngoba bonzana le kabe mini sithi noma besibeka izandla emzalwane uke wavela umuntu obabalo lobeka izandla siyadede sisazi nje basinani kungeke kodwa siyadede ngoba ukhona obabalelwe lo msebenzi singamphazamisa qhubeka umsebenzi uThixo ammisele wona nebona bazalwane ukunje bani lo mshumayeli ichaza umzalwane bangathi bani umuntu benjini uchaza inkolo kwebasakho uvabamba unokhitha naye inkolo umole ndabeni lapho kodwa bekuyinto ngikhawu nebona bazalwane so ufuneka ngoba zabayazi lo mzalwane ngumshumayeli xa uyuma kwiciko oshumayela noma usekhamba ngokuphila kufuneka izinto zawo ukuze nangu umsebenzi uThixo wona bazalwane athi ufika bamhlonele ngaloo athi umzalwane ukufundisa bazalwane athi efika ngoba kusifundo sithile abize umzalwane esekapa sankhawuzo sibona yanda kwinza sikukhumbula ngazo silibanja basithethe nikhona bazalwane kangaka sinendawo ngisifundo sithile esikhona uba ungawuyeza ukulungele usiceka befaka soza kucobeka uhlonishwa ntoni ubabalo lwakhe nikhona bazalwane lo nyabo ukuthi nyanyanya
umncedi bakhe lezo babalo. Omnye bazalwane ungwesiphiliso. Bona ye makabize ngenxa yesibabalo. Niyayibona bazalwane. Ngaloo ndlela bazalwane xa kunjani ithe abazalwane bayazi ngazo izipho ezizezomoya. Kaba elowo kubo bayamhlonipha ngesibabalo sakhe ngoba xa ungahloniphi umzalwane obabalweyo sibabo leso sibabalo umsebenzi awuhloniphi umoya oyingcwele. Xa kusithiwa abazalwane bongabaholwa ngumoya abantwana bakaThixo bonke bongabaholwa ngumoya abantwana bakaThixo
ukuthandanisa kwenu mabaseke kubantu bonke. Ukuthandanisa kwenu mabaseke kubantu bonke. Ukuthandanisa kwenu mabaseke kubantu bonke. Inkosi ikufuphi, mazithi icelo zethu esithweni sonke. Mazithi icelo zenu yamaxesha onke. Mazithi icelo zenu esithweni sonke. Sasiswe kuyo uThixo. Bazalwana ke Xa usilwa nomzalwane nobabalo wakhe ulwa noThixo. Kaba xa ungamhloniphi ngalo ubabalo wakhe awuhloniphi uThixo. Nikhona abantu abakathini? Kodwa xa uhlonipha yena, ngokuhlonipha yena uhlonipha intambiso ekuye bekuthixo. Uhlonipha umoya kaThixo bazalwane uThixo ubeka phakathi kobabalo wakhe. Nikhona abazalwane? Kaba naye xa esazi isibabalo sakhe, loo nto ayinamkhukhumalisa. Kumsuka isele. Nikhona abazalwane? Ngoba xa naye esibambe ngendlela isibabalo engasiqondanga naye engazi ngaso babona yintombi zamkhulu ngabanye. Kubona bangaqala emthobela abazalwane loo nto ibangelwa yena abone ngathi ngabantu bakhe. Nebana abantwana bakathini? Hayi, nasekunjalo abazalwane kufanele afunde ngaso. Nikhona abantwana bakathixo ngoba sendithile bazalwane ukuthi kuyakhula ubabalo bazalwane, kuyakhula. Ngexesha abhudayo phaya ubhuda kuba kufanele afunde ngaso no isibabalo sakhe. Nikhona abazalwane? Asazi besibabalo sakhe sidimanda ntoni kuye. Nikhona abazalwane? Isibabalo sakhe isibabalo naso sidimanda ukuba belilindele ukungaphambili xa emthandela phakathi abazalwane. Isibabalo sakho sidimanda ukungalandeli yonke into le. Ukhathazekile ngubani? Ukhathazekile ngoba siyakwazi mna ndiyazabakhaza ngasimkhazi uzawubanga ekhulelwayo umanyana uvela buhlungu uzophalaza ubuhlungu bakhe umzalwane kwindlela aye wakhayeka ngayo. Babalo sakho umngeni waso lo undibana nawo ngoba ngaso xa usebenza ufika kwabazalwane kwenye indawo bengafundanga ngazo izibabalo besekulevele ubuntwana kakhulu basekukholweni. Yebo uzothola iphantsi into engqubayo ngoba ungafuna uphinde ukhawuleze uzilungisa ngoba hayi soqhubeke nomsebenzi wakho. Yebo abazalwane, ngoba kuzo zonke izibabalo bazali sizisebenzayo yebazali siyaqhutshwa. Nikhona abazalwane? Akukho mntu nomnye kubabalo nobabalo osebenzayo ongafumani umqhutshwa. Ngeyibina ntoleyo uba ngabanyana kabi nakomelele akasathandi yayena nosebenza le. Nikhona abazalwane ngoba ungqubekile wabantu bamashini balisa apha i-challenge wayidibana nazo walila bazalwane xa balisa into wayedibana nazo xa isebenza izibalo wakhala. Ugqibela kwakho usehambela apha ezosibhabhalisa kanti emva uzawulala bazalwane. Ndithetha ukuthi akukho sibabalo nasinye singenazichallenges zaso. Qha kufuneka ngokufunde more and more mhlawumbe uyazi i-challenge njani elindeleke kumshini.
i-challenge enjani elindeleke kumprofethi. Niyayibona bazalwane, uyazi ifundo usinike uyihoye le nto. Ngabo bonke abantu abafundisa kodwa umshwaye bewukomshwaye. Kuthethwa nawe. Kodwa umfundisi ngoba ndinguyithi lo uthethwa nawe uhoye kakhulu because thethwa kuwe kuzokuwe. Kodwa indoda enkulu uhoye kakhulu ngoba kuthethwa kuwe ngoba imihla ngemihla bazakukhula ngokukhula kolubakaba. Xa sikhulu omnye nje basesemncinci umnye asakhule uyabhuda bazafuna ba umzali osondela kuyo ebhudini amazelele. Uthixo bazake ibisibabala xasine kumzabane wethu. Uthixo edivilo ngaso ebukhobeni wethu. Babona abangeni ethetha ngomntwana wakhe ngoba family wayengeke imali yaqala ibale wathi amzana sisiyambhekelela sisiyambhekelela ngoba uqaphele ubabalo lwakhe uthixo edivelu kwibandla lakhe ngaye. Niyabona bazalwane, ngaba xa uyiqonda loo nto edivelu ngaye uyavuya uqobe ngokubabala bakhe futhi uhlale kumthandazisela umzali uthixo amnceda emkhulise imihla yonke kulo ubabalo ukuze alisungekise ibandla likaThixo. Niyabona bazalwane, ukuze ibandla likaThixo lakheke uthixo ucedile ngalo mzalwane. Nibona loo nto bakaThixo uba uthixo uveza uMshumayeli zinkulu abasebenzi bamanga ngako uthixo esinceda ngomshumayelo wendaba ezilungileyo. Sondele kulumkhaso ukhuthazele phambili kwesibabalo sakhe. Nikhona abazalwane, khuthaza gqwedize umbonise uba nayibona abazalwane ngoba uyayiqonda xa udistroya yena udistroya i-asset uthixo aninike wanisikelela ngayo. Niyayibona abantu bakaThixo ngendlela zonke uyamakhisa uba wonke umkhozi bazalwana uqale buntwaneni kulo babantu bekabe ngumntwana ekolweni uqale ngokuba ngumntwana elubabaleni aye ekhula elubabaleni aye ekhula elubabaleni kude kufika isigaba soba ehamba kuhamba endleleni ukanti ungaloni uhola lwakhe nokuyancokoshela abantu nokuncokola nomntu kuba bathi kwizivumelwano engena kuzo umuntu uyabona ngoba sakhelwa ngabantu izindlu kumele sivumelwane uxa isithi ngicela benivulele muzambhadala kanti akulibale nabantu imithi yokukholwa wami nashashada futhi never ngapha kwamandla nyani nobantu bangayifumana namhlanje ndicela bayifumane ngomso ngoba ukhuziqonda ixabiso lesibabalo sakho uba sidimanda ukuthembeka. Bazalwane, sidimanda ukuthembeka. Igosa likaThixo sisibabalo sakhe sidimanda ukuba igosa likaThixo lifumaneke lithembakele. Libe ligosa elinyanisekileyo bazalwane ewalungwayi. Nebona le nto olifoso ngentaba ubaba lo kuwe lukumotivate kakhulu manje baba lo lwamalo ndivumeli. Baba lo lwamalo ndivumeli tu kangaba maqhamu ukuthi uqonda uba uplaza kwindawo sibenze ngendlela eligqibe ngayo ufaye awunabanga uyawuzonwaba uthi uyofika kulaa mntu uba ndixolele manje kuvele izinto engahambi sibone kunje ndixolele ndixolele kakhulu umntabo naye aqonda uyaxolela uyayibona uba njani kwenzeke nje ndithi noma umuntu wasehlabathini uyaxolela kwakuxola kwakhe wangwenye wasehlabathini xa uzekwe wasithoba uthi ngicela uxolo mani ndiyayazi mbonile ba ndiyaxolisa kakhulu khange ndiyazi ayizawuphuma ngohlobo lelo. Niyabona bazalwane, umgudu wakho kukhuselwa ntoni? Ubaba lo uyayazi une-mandate and the mandate inesimilo esidimandayo kuwe wena uphethe olu babalo. Sithethe loo nto bazalwane ukwazi izibabalo zethu. Mayibonke bantwana bakaThixo. Enda kakhulukazi inceda ngaphezu kuba kube umuntu okhwazayo
Okanye uzalo ufike wathi azalwane umzalo wasibama phambi akwazi ngesono akwazi ngombulo akwazi ngomsela unezo kwenzela abantu baye kusela baye kumbulo kodwa umbulo ingakamnceda kuba aqonde kuba kutheni kumele angayenzi loo nto ingozi kangakanani ebomini bakhe bokukholwa nakwi-image yendlu kaThixo wathi aveluise indlu kaThixo nokukholwa kwakhe yiyo libange bathe yedwa bazalwane bomzamo uyazama umzamo nje kodwa uzame umzamo umzamo ngoba ubona umzamo wathi uthi ulwelo ba usathi uthi ukixesha ubona usathi ba ufuna uyakutheka uqonde kuwe ufuna uhlaza ibandla lohuke phansi but ufuna usebenza wena unomzalwane umemzalwane uthi ndiyambona usathi ufuna ukuhuka phansi isidima sebazalwane kodwa ayenzeki ngam loo nto Nikona bazalwane ulwe loo nto ayenzeki ngam ithanisheke ineje ngam kuzoqinisekile bazalwane xa nigqibele into yami ndithi kuni nina okhokhela mhlawumbe bathi bazalwane ngoba lwini yazi ibani ineje